Ibrahima Keita, Ibrahima, baraka baa. Good morning. Yo, assalamu alaikum, baadiŋolu. Assalamu alaikum. Ntolu niŋ be juubee la saayiŋ teŋ. Ka ali bee kontoŋ kiliŋ kiliŋ na, ali too la niŋ ali kontoŋolu. Ka ali bisimila n na political discussion o fanaŋ to. Bii fanaŋ n naata naŋ ka naa naŋ ka diyaamu kuu dantaŋ naŋ. N be National Audit i la report, aniŋ President Adama Barrow a ye kalanta yaakumoo meŋ laa audit report kaŋ, ate la jeeroo, aniŋ a la barikaamaa ka taa jee ka marsewo ɲiŋ open. Disaster meŋ be keriŋ Gambia, meŋ be komi ko ferry la stranded fenkoo be ɲaameŋ, disaster be ɲaameŋ. Niŋ wo bota jee n be local government election o ɲiŋ, n be a kacaa la domandiŋ. Bari janniŋ wo teema rek, alitolu mennu be programme o juubee kaŋ, ali si programme o ɲiŋ share, ŋa tenteŋ kacaa. Baadiŋolu, janniŋ n ka tenteŋ kacaa la, n si n na alifaalu kontoŋ, mu n na patiyo la ɲaatonkoolu ti. Ka duwaa moo bee siimayaa la, jaati kendeyaa baa la. I la natoo mu meŋ fanaŋ ti, i ye keloo dati meŋ kaŋ fo Ala si wo fanaŋ taa ka kuwo ɲiŋ ke a ɲanta ke la ɲaameŋ. Danjo Baa, abaraka baake. Good morning, bro. N si duwaa n na party militantsolu fanaŋ ye, mennu mu alitolu ti, aniŋ dookotonnu. Fo moo mu haaju wo haaju bee to, niŋ haaju kendoo le mu, Ala si a jaara. Ala si n na natoolu ke n ye baake, Ala si n na natoolu ke n ye baake. Lamin Mente, abaraka baake, bro. N si duwaa n na bankoo fanaŋ ye meŋ keta Gambia ti. A be masiiboo meŋ kono, fo Ala si a bondi wo masiiboo kono. Baawo n na bankoo be masiiboo le kono. We do not have a leader. N maŋ leadership soto n na bankoo kaŋ. So, Animal Farm wo le be ke kaŋ Gambia. Meŋ semboo ye meŋ noo doroŋ i ye wo ke. Meŋ diyaata meŋ ye i ka wo le ke. Moolu mennu ye a loŋ ko ŋa wolu le marandi n na mansakundaa la taaɲaa la. So, ali ŋa National Audit la report ɲiŋ juubee. President Adama Barrow la jeeroo to National Audit mu kunna miiroo le ti. I ye moolu mennu bula dookuwo la, i la kunna miiroo i ye meŋ fo, wo le mu. So, in that case, audit report ɲiŋ ye meŋ contain, tooɲaa ti jee, itolu la kunna miiroo dammaa le mu. So, bari ɲiŋ bee ka meŋ yitandi, komi n na mansakundaa te n buloo kono, meŋ be n buloo kono, kafu kenseŋo le mu doroŋ, moolu ye ɲoo kafu ɲoo kaŋ, i be n na mansakundaa ɲaato. Feŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko i ye a fahamu, i ye a bondi noo ɲoo kono. And the saddest thing is President Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ advisors olu bee, political advisor jelu le be a buloo kono, nankamoo jelu le be a buloo kono. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ appointment o doolu keta, moolu be appointment olu taa la, n be criticize la, n ka i criticize daliiloo le kamma. Feŋ balafaa maŋ wara ɲiŋ ti, President Adama Barrow ka funti ka a yitandi n na ko meŋ ko the audit report, one of the most important sector Gambia la mansakundaa kono, walla nto banku wo banku la mansakundaa kono. Mennu ka a je ko ka corruption o ɲiŋ taa ka a mitigate, ka corruption o ɲiŋ taa ka a funtindi, tiɲaaroo niŋ a be ke kaŋ bankoo kaŋ. Ite faŋo mansakundaa, atolu faŋolu la bundaa, ali faŋolu ye moolu mennu taa, mennu ka wo kisikisi. Kafu jumaa le be soto la, ɲiŋ commissioner le ka ɲiŋ mennu bee loo naŋ teŋ? Commissioner niŋ audit report la dookuwo, moo si wo laa noo? Audit report ye meŋ funtindi bankoo kaŋ, muŋ ne be credible la meŋ be tambi la wo la? Baawo commissioner fele, commissioner ɲiŋ ka set up by the president. A si moolu taa noo commissioner kono le mennu ye a loŋ ko i be ate le faasaa la pour i ye ɲiŋ moo doolu taa i ye i nondi. Komi ko saayiŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ local government commissioner ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a londi naŋ teŋ ka a be ɲaameŋ. But in National Audit, ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko they are not affiliated with any political party. So Barrow la jiyo to, niŋ National Audit ye suuɲaaroo, tiɲaaroo ye a suutee mansakunda, i ye wo suuɲaaroo ɲiŋ ye a funtindi banta, wolu ka ate la mansakunda le kele indirectly. Ɲiŋ ne mu ate la miiroo ti. Ɲiŋ ne mu Barrow la kunna miiroo ti. So audit report, wolu ye meŋ safee, a maŋ ke ko wo le mu tooɲaa ti. Wo mu wolu la kunna miiroo le ti. Wolu si bias noo le, wolu si tara moo doo bayindi kaŋ noo le. But this is sad because niŋ i ye a jiibee auditors Gambia, kabiriŋ ntolu la mansakunda loota, Yaya Jammeh niŋ a la kuwo be ɲaa wo ɲaa landiŋ. But audit report niŋ a funtita naŋ, a ye a la executive membersolu taa, a ye wolu implicate in any corruption scandal, m bee ŋa a je le a ka swift action o ɲiŋ meŋ taa against those people. Wo ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko corruption o, mansa meŋ be ɲaatonkayaa la, wo le ye a loŋ ko ate le be marariŋ a la, fo a be sonna la corruption o ye ke, fo a te sonna a ye ke. So, biriŋ Barrow naata a funtita a diyaamuta n ye ko audit report maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko itolu ɲaŋ na ka loo wolu kaŋ ne. Woto wo ye meŋ yitandi ko wo le ɲiŋ ti Adama Barrow faŋo corruption o a maŋ ke a la problem ti, bawo ate faŋo daa be corruption o jamaa kono. Bari a ye kuma kiliŋ fo, woto ye n miira baake. Barrow a hakiloo fo a macoota fo a maŋ macoo, woto ye n miira baake. Ko ka corruption o kele feŋ maŋ koleyaa ti. Bawo puru ka a prove noo beyond any reasonable doubt in the court, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Bawo a be koleyaa la puru i ye moo muta, i ye a buloo muta, a be suuɲaaroo la mansakunda kono. I ye a loŋ ɲiŋ wo mu miirantaŋyaa baa ti, bari jikilateyoo le fanaŋ. Haa, komeŋ ko i te moo muta la noo corruption o la fo niŋ i ye a buloo taa, a buloo be suuɲaaroo ke kaŋ. Wo time wo dammaa le mu you can prove beyond any reasonable doubt. But it's like Barrow do not even understand what he was saying. Beyond any reasonable doubt, Barrow maŋ wo faham. So ate ye a miira nuŋ wo be ke la le komeŋ ko fo i si taa le i ye moo buloo taa, i ye a buloo muta, a be suuɲaaroo ke kaŋ. Doctor Banja, i ye wo meŋ ye a loŋ ko i ye wo sentence. Doctor Banja la kuwo mu political tool dammaa le ti, because we knew very well that Doctor Banja i be a bula la le. Doctor Banja la kuwo bee be tenkuŋ na le, anduŋ i bi naa la i ye a bula. But they just want to use it puru ɲiŋ local government cadre fayoo ɲiŋ maŋ kana ka a yitandi Gambia diŋolu la ko itolu be corruption o fight kaŋ. Janniŋ i be Doctor Banja muta la, corruption jelu le keta mennu ye a loŋ ko amount of money involved, wo le siyaata Doctor Banja la corruption scandal o ɲiŋ ti, like, let's say two, three times. But where are those people today? The Gambia Ports Authority, the Central Bank of the Gambia, the Office of the President, the Ministry of Health. Kodoo meŋ tiɲaata ɲinnu bee to, wolu niŋ Doctor Banja, a ye kodoo meŋ tiɲaa, i be a compare la noo ɲaadii le? Why are they single-handedly following the case of Doctor Banja? It shows how politically motivated Doctor Banja la prosecution o a mu meŋ ti. Because i lafita ka kumoolu soto, i be meŋ fo la n ye, ɲiŋ local government election o ɲiŋ meŋ ka naa, ka a yitandi Gambia diŋolu la ko i be a kata kaŋ ne ka corruption o kele. Barrow ko corruption o still now remains his most important things. A lafita ka meŋ bayi mansakunda kono. But niŋ a lafita ka corruption o ko bayi mansakunda kono, tiɲaaroo jelu le be ke kaŋ ate faŋo siŋo koto? Muŋ ne ye a saabu a maŋ step taa? Muŋ ne ye a saabu i maŋ step taa? Sanji jelu lemu Barrow naata mansakunda? Muŋ ne ye a saabu i maŋ step taa? Because bawo a kumaasita kabiriŋ wo time. Corruption o buka kumaasee waati kiliŋ. Corruption o ka accumulate le. Moolu ka siloo le suutee, niŋ i ye siloo suutee, i ye a je ko muŋ ko i si ɲiŋ ke noo le, i ye tenteŋ ka a ke. Niŋ moo kiliŋ ye a ke, kuu maŋ ke a la, fulanjaŋo be a ke la, sabanjaŋo be a ke la, a be wati la. And that is why, that is how the organization ka naa naŋ ka a ye wara. Bii wo le be keeriŋ Gambia, corruption o dulaa wo dulaa to a be jee. Hani Adama Barrow faŋo buluteetoo kono corruption olu be safeeriŋ jee. Baawo ɲiŋ mennu bee ka ɲiŋ suuɲaaroo ke, all the corrupt government officials, they are all backed by Adama Barrow. So i te moo prosecute la noo at the court successfully, niŋ a ye a tara nuŋ ko i maŋ a maarii buloo je a faŋo be suuɲaaroo la. Ɲiŋ ne mu Adama Barrow la miirataa ti. In his wisdom, ɲiŋ ne mu ate la miirataa ti. Court ka meŋ ɲininkaa, court buka a ɲininkaa ko i be, i ye a je le ɲiŋ ka mu lawyer ti, ate faŋo ka a faŋo defend noo court le. Bari ŋa a miira a la luwaa karaŋo bee bota a kono le. Lawyer be wo fo la i ye ne. Court buka a ɲininkaa ko i be moo buloo tara la le a be suuɲaaroo la puru i ye naa a muta, ba Adama Barrow. Court ka meŋ ɲininkaa, muŋ ne mu evidence o ti. Evidence o, court ka wo le ɲininkaa. Itolu mennu mu mansakundaa ti, mennu mu prosecution ti, itolu ye evidence jelu le soto? Being in a form of documents, wallantu audio recordings, wallantu video recordings, or whatsoever. Evidence o meŋ ye a loŋ ko meŋ be a yitandi la ko ɲiŋ de a ye ɲiŋ tiɲaaroo ke le. Court ka wo le la semboo ɲiŋ jiibee. Court ka wo le semboo jiibee. Niŋ wo semboo ɲiŋ, wo evidence o la semboo ɲiŋ taata warata, i si ɲiŋ, like, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi komeŋ ko a ye suuɲaaroo ke le, he can be found guilty. Bari niŋ ntolu ko m be m batuŋ la ko Adama Barrow la miiroo be ɲaameŋ, ko fo i si moo le muta a buloo be suuɲaaroo la. Ɲiŋ ne ye a saabu Barrow ka a fo Gambia diŋolu ye ko niŋ a funtita Gambia la mansakundaa presidentyaa la, hani taransoo moo te a fo la a ye a kunna komeŋ ko a ye a suuɲaa Gambia le, baawo ɲiŋ ne mu a kuŋo kono miiraroo ti. Moo naata a je la video to wallantu audio to, a buloo be kodoo taa kaŋ mansakundaa. Ɲiŋ ne mu a la miiraroo ti. Haa, ɲiŋ ne mu Barrow la miiraroo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu a ko ate be taa la fo a ye buli Gambia mansakundaa kono. Moo naata a tuubi la. Luwaa naata a muta la ko a ye kodoo suuɲaa Gambia mansakundaa. Baawo ate ye a miira nuŋ, puru luwaa ye ate muta noo, i be a buloo le je la, a buloo be dundiŋ Gambia la rankeesoo kono, a be kodoo taa kaŋ jee. Wallantu a buloo be taa la Gambia la bank account kiliŋ to, a ye kodoo ɲiŋ taa jee. Ɲiŋ ne mu a la miiraroo ti. But forgetting that, i ka suuɲaaroo ke le, hani ite faŋo maŋ maabee jee. You can be found guilty on an offense meŋ ye a loŋ ko hani ite faŋo maŋ maabee jee physically, you can be complicit on it. So Barrow being the chief executive of the Gambia, ɲiŋ corruption o meŋ bee ka ke, he being the chief executive without doing anything about it, that is corruption. Barrow la baara musoo, meŋ ye a loŋ ko he is not in any way affiliated with the government of the Gambia. A maŋ ke civil servant, a maŋ ke public servant. Muŋ ne be a saabu la a ka motoolu dundi naŋ Gambia bankoo kaŋ with that sophisticated motoolu? I buka tax ɲiŋ taa a buloo kono. That is corruption. Suuɲaaroo be ke kaŋ Office of the President, headed by the ZEW President Adama Barrow. Kuu maŋ fo jee, that is corruption. Anduŋ niŋ auditolu naata fo i ye i la dookuwo kumaasee, i ka ɲiŋ ne le taa i ye siŋ, i ye siŋ, i ye siŋ, fo i ye futa suloo ma, ɲiŋ kuwo bee kumaaseta ɲaadii. Wo le ye a saabu kabiriŋ airport siccoo fee naata, auditolu ye i la report ke jee. I taata a loŋ ko ɲiŋ siccoo port, that company, i niŋ the Office of the President, headed by Adama Barrow, wolu le ye siiɲoo ke. Siiɲoo keta, i ye agreement o ke ko Gambia diŋ wo Gambia diŋ, niŋ i ka funti Gambia bankoo kaŋ, i be ɲiŋ ne joo la. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, niŋ i ka duŋ Gambia bankoo kaŋ, i be ɲiŋ ne joo la. Hani luntaŋolu, i bee be ɲiŋ ne joo la. Na National Assembly maŋ a kalamuta. Na National Assembly i maŋ a kalamuta. Adama Barrow niŋ wo company ye siiɲoo ke puru ka naamoo laa Gambia diŋolu kaŋ, National Assembly maŋ a kalamuta. That is corruption. Audit report, itolu le ye ɲiŋ funtindi. And we knew very well that that didn't go along, you know, with Adama Barrow. A maŋ lafi wo ye funti banta ko a la office o, wo le niŋ wo company furuŋo ye siiɲoo ke puru ka kodoo kaniŋ Gambia diŋolu buloo kono, i be funti la bankoo kaŋ, walla i be duŋ na i la bankoo kaŋ. Ɲinnu bee mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko i maŋ diyaa a ye. So, wo le ye a saabu Adama ate ye a je le ko audit report ye feŋ wo feŋ funtindi niŋ tiɲaaroo le mu a la mansakundaa kono, wolu ka a la mansakundaa le criticize. And very soon, before we realized it, i be auditors, all the auditors mennu ye a loŋ ko they working credibly Gambia bankoo ye, i be i bee taama la as UDP. Baawo Gambia diŋ kendoo a kara kiliŋo bee i ka a fo le a bee mu UDP le ti. Yeah, diŋ kendoo kara kiliŋo bee i ka a fo le a bee mu UDP le ti. As long as ite be dookuwo la bankoo le ye, i ye kali Kuraanoo meŋ na, i be wo le muta kaŋ. Anduŋ i la dookuwo la TOR, a ye meŋ fo, i be a taamandi kaŋ wo le ɲaama. I ka ite kumandi UDP la. Ŋa a je ko muŋ ko Karamba, former Auditor General, a ye jaabiroo ke le Adama Barrow la ɲiŋ kuntee kumakaŋo la, a ye meŋ fo Malik Jones ye. Instead of Malik Jones, ate fanaŋ faŋo ye Adama Barrow faŋo taa, a ye a hakiloo bulandi ko auditor la report is not just a mere opinion. It is the collection of facts through investigation meŋ ye a loŋ ko wo le keta kuwolu kono mennu be dibiriŋ. Auditor ka wo le seneyandi. But he didn't do that. Barrow la faasaalaalu, niŋ i ye Adama Barrow kanu, they should be bold enough to tell Adama Barrow the hard fact that the auditor's report is not just a mere opinion. Bari tooɲaa i ka wo le sabatindi, aniŋ kisikisiroo. Baawo auditolu ka i la factsolu bee kamana ne kisikisiroo kono with evidence. Wo le ye a saabu niŋ i taata any department, puru ka wo department wo taa ka i kisikisi, i la kodoo i ye a dundi ɲaadii le, i ye a funtindi ɲaadii le. I ka a foloo meŋ na wo le mu kayitoolu ti. Niŋ i ko i ye ɲiŋ contract ka ali la dookuu. Contract ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ali be a kuwo ɲiŋ diyaamu la, ko contract ko ɲanta ka dii meŋ na, fo waatoo meŋ ye a loŋ ko contract ko diita, fo waatoo meŋ ye a loŋ ko contract ko banta. A kayitoolu bee ka a bee le kafu ɲoo kaŋ i ye i la kisikisiroo ke. And these are experts in their various fields. So i te a fo la noo wo mu kunna miira kenseŋo le ti. Ɲiŋ auditolu la report mu kunna miira kenseŋo le ti. Muŋ ne ye a saabu bankoolu be auditolu taa la, i ka i ke independent body ti, puru ka kisikisiroo ke, ka a je ko ka tiɲaaroo funtindi bankoo kaŋ? Auditolu la dookuwo mu wo dammaa le ti. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ke kuu kaŋ bankoo kaŋ, bankoo la naafuloo la duŋo niŋ a la funtiɲaa to, ka wo dammaa le kisikisi ka a loŋ. Woto ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka meŋ safee, i ye a loŋ ne, i ka meŋ safee, wo le be keeriŋ. Wo le ye a saabu i ka i je le, they are very honest. Niŋ daameŋ maŋ koyi i ma, i ka a yitandi le ko muŋ ka a maŋ koyi i ma. I ye poliisoolu alert, poliisoolu ye wo kuwo ɲiŋ i ye a noo kaŋ. Niŋ daameŋ maŋ koyi i ma, i si a ke jee insufficient documentation, we couldn't account for this. Wo kuwo ɲiŋ si taa a ye further kisikisiroo soto. But niŋ auditolu taata, fo i ye kuwo ɲiŋ pinpoint ko ɲiŋ ne keta, ɲiŋ ne keta, wo maŋ hakkili jakasi soto. A maŋ hakkili jakasi soto. So let us not sit down ka Adama Barrow allow with his illiteracy, with his narrow-mindedness, with his knuckle-headedness, ka naa naŋ to defame the credibility of the National Audit Office of the Gambia. M maŋ ɲaŋ na ka soŋ wo la, and Gambia diŋo bee le maŋ ɲaŋ na ka soŋ wo la, including the psychos mennu ye a loŋ ko i ka Adama faasaa. If indeed ɲinnu ka Adama faasaa niŋ kayiroo le kaŋ, ko i believe ta le ko a be dookuwo le ke la Gambia ye, and wo dookuwo ɲiŋ itolu believe ta le ko wo mu ntolu ŋa saama le ti, m bee ŋa saama le ti. I ɲaŋ na ka funti le i ye tooɲaa yitandi Adama la. M maŋ ɲaŋ na ka sii ŋa soŋ, n na bankoo la bundaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be n na naafuloo tanka kaŋ, n ka sii, n ka a je ko moo fuuriŋo ka naa a ka wolu dooyaa, a ka wolu neŋ, a ka moolu jutundi wo la, because ɲiŋ ka wo le ke. Niŋ m maŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa with seriousness, there is going to be a time audit report niŋ a funtita m be a je la le ko muŋ ko it's a political tool. That's how everybody is gonna see it. Ko muŋ ko ate la Adama Barrow, ate ye a je ɲaameŋ bii, audit report is a political tool against his government. A maŋ a daa loo kaŋ directly, but this is exactly what he was insinuating there. Woto Gambia diŋolu, saakoo karita i faylaalu, ali ŋa n na bankoo kanu baŋ. Ali ŋa a loŋ jumaa le mu dookuulaa ti, jumaa le maŋ ke dookuulaa ti. Niŋ ŋa a fahaamu juuna, wo le mu n na kayiroo ti ka a je ko Barrow mu tiɲaarilaa ti, Barrow maŋ ke dookuulaa ti. Barrow mu banku tiɲaarilaa ti, a maŋ ke banku dadaalaa ti. A ko a taata Brikama le, Birikamankoolu. Barrow a ye kuma jamaa le fo Birikamankoolu ye de. Bari n surprise ta le hani saayiŋ ŋa a je, Birikamankoolu be Adama Barrow ɲininkaa wo la. A ye promise jamaa le dii Brikama de. A ko a be lopitaanoo loo la Brikama meŋ ye a loŋ ko a ɲoŋo naata tara Gambia bankoo kaŋ. Wo lopitaanoo hani saayiŋ m maŋ a je. Anduŋ a ko a be a loo la a la sanji foloo niŋ a siita. Wo lopitaanoo hani saayiŋ m maŋ a je. A ko a be free wifi ke la Brikama bee kono. Wo free wifi hani saayiŋ m maŋ a je. Marsewo meŋ ye a loŋ ko Brikama la marsewo niŋ 100% loŋ, 0.5% buŋo i ye wo le loo jee, ko i ka a fo moolu ye ko i ye marsee kutoolu loo. Ali ŋa n faŋo ɲininkaa, muŋ ne mu ɲiŋ ti? Muŋ ne ye a saabu kunuŋ mennu fota wolu maŋ ke? Muŋ ne ye a saabu kunuŋ mennu fota wolu maŋ ke? Muŋ ne ye a saabu ɲiŋ marsewo ɲiŋ, i ka ate londi jee, i si a fo le ko wo kantiŋo ɲiŋ, kantiŋo le mu, a maŋ ke marsee ti. Wo kantiŋ buŋo le ɲiŋ, muŋ ne ye a saabu bii i ye wo inaugurate? Muŋ ne ye a saabu i ye wo inaugurate saayiŋ? Ali ŋa timing jiibee, timing a keta waati jumaa le kono? Karita fayoo ka naa naŋ. Anduŋ, a ye laahidi jamaa le fo ali ye. Birikamankoolu, Barrow ye laahidi jamaa le fo ali ye, meŋ ye a loŋ ko i maŋ i ke. Tukuŋ fanaŋ, a ye ɲiŋ marsewo ɲiŋ meŋ loo, wo koolaa, a ye laahidi jamaa laa ali ye a kaŋ. Bari a ye muŋ ne laa marsewo ɲiŋ na loo daliiloo kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko puru ali ye karitewo fayi a ye. Niŋ ali ye karitewo fayi a ye, a bi naa kuu kaari le ke la. Bari moo maŋ ɲaŋ na ka ɲina, m bee ŋa a moyi le Adama Barrow ye meŋ fo. Niŋ i be karitewo ɲiniŋ na, i si faniyaa fo le a diyaata i ye ɲaa wo ɲarandiŋ, niŋ i ye karitewo soto, a maŋ ke ko i be wo kuwo ɲiŋ bee ke la le. Karte ɲinoo niŋ i be a la, i si faniyaa siifaa bee fo karte fayilaalu ye. I si promise kenseŋo, i si a siifaa bee fo kati fayilaalu ye. A maŋ ke ko i be wo promisoo bee ke la. Ɲiŋ ne mu Adama la belief ti, wo le ye a saabu a ye a fo n ye, n faŋo la national television to. Woto Brikamaŋkoolu, Barrow ye promise jamaa meŋ bee dii ali la ɲiŋ kunuŋ, ali a loŋ ko, ali a muta ko, a bee mu kuu kenseŋo le ti. Ali a muta ko, a bee mu kuma kenseŋo le ti, tooɲaa ti jee. Because a be karte kesoo le ɲini kaŋ ali buloo kono. Meŋ be a sondomoo kono, a ye wo bee fo ali ye. Ɲiŋ ne ye a saabu a ye ali promise mennu bee la nuŋ, ali maŋ feŋ je. West Coast la problem, the biggest problem is the health center. Health center meŋ be jee, wo le ka ɲiŋ surrounding village olu bee kamanaŋ, i bee ka naa crumble jee le to. They don't have any structure in West Coast region meŋ be moolu taa la, ka moolu maakoyi. Daameŋ te ye a loŋ ko hani booroo ka baŋ jee, plaster moolu ka baŋ jee. Daameŋ te ye a loŋ ko moolu buka laaraŋo soto noo, i ka i laa duuma in the 21st century. Moolu ka i laa duuma. A ye ali promise wo la health. Wo lopitaani baa, a ye ali promise wo la. Wo ambulance i ye meŋ samba ali ye naŋ kabiriŋ presidential karte fayoo ka naa sii. Wo ambulance le bii, wolu le. Ali maŋ a loŋ i keta ɲaameŋ. Ali la seefoo maŋ a loŋ sako ali la alikaaloolu. Seefoo maŋ a loŋ sako faŋ ali la alikaaloolu. Wo ambulanceelu, ali maŋ wolu ɲininkaa baŋ? Ambulanceelu, a ye samba ali ye naŋ ne puru ka ali ɲaakuu, ali ye karte fayi a ye. Biriŋ ali ye karte fayi a ye, i maŋ a je le a ye ambulanceelu bondi, i ye i murundi Senegal, a faamaa yaa Macky Sall. Macky Sall le ye a fuuna ambulancee la, a ye i samba naŋ, a ye i yitandi ali la ko ɲiŋ bee mu ali la ambulancee ti. Kabiriŋ ali ye karte fayi a ye, i maŋ a je le a ye i bee murundi a faa yaa? N be a la kumoo muruŋ kaŋ na, karte wo niŋ a be wo ɲini la, kumoo kalantaŋo bee a be a bee fo la ali ye. Kuwo siifaa wo siifaa a si a bee fo ali ye. Bari ali a jiibee, a be karte wo ɲini kaŋ ali jumaa le buloolu kono? Niŋ ali ye NPP la kansuloolu jiibee, NPP la kansuloolu, ŋa ali ye yele kabiriŋ i ye i bee nominate. Ali ye i bee la kumakaŋolu moyi le. Kansuloo meŋ ye a loŋ ko hani tubaabu kaŋ kendoo, hani Angale kaŋ kendoo, a fisayaariŋo faŋ, a fisayaariŋo, NPP la kansuloolu buka a fo noo. Wolu be muŋ ne nafaa la noo NPP ye? Meŋ be ɲaato, Barrow, wo kuŋo sukita. Kansuloolu kuŋo sukita, depiteolu kuŋo sukita, NPP depiteolu. Kansuloolu be muŋ ne ke la noo, i be muŋ ne nafaa la atolu Birikamankoolu ye, atolu West Coast nkoolu ye, atolu Kiyaŋ Jarankoolu ye? Ɲiŋ kansul kuŋ sukiriŋolu, i be muŋ ne nafaa la atolu ye? Ali niŋ kansul doolu jiibee baŋ? Ali niŋ kansul doolu compare? Just look at KMC. Look at Brikama, Honorable Omar Darboe and the others. These are vibrant young men, mennu ye a loŋ ko, young men and women, mennu ye a loŋ ko i pareeta ka dookuwo ke, i ye a loŋ ne i ɲanta ka meŋ ke, i ye idea soto le i ɲanta ka meŋ ke, and they have done their part. They have did their part in the first term in the office. Look at Councillor Karamo Ceesay, Tallinding. Tallinding, is it North? Tallinding North. Wo dindiŋ meseŋ, meseŋ, meseŋ. A jiibee a ye meŋ. Biriŋ a ye a sanjoo fo jaŋ the last time, aniŋ Bamfa Kamara be interview la, I was baffled. Because ŋa sanjoo ɲiŋ ne muta ŋa a measure. Aniŋ a la impact a be meŋ ke kaŋ. Look at Honorable Kemo Bojang and the others. These are the kind of councillors that Gambia needs. Councillors mennu ye a loŋ ko i ye i la dookuwo understand. Councillors mennu ye a loŋ ko i ye mansakunda a be taa la ɲaameŋ council niŋ central government teema, i ye a understand. Councils mennu ye a loŋ ko i ye i la dookuwo, i ye a loŋ ne central, itolu niŋ i la municipality ɲiŋ na dookuwo be ɲaameŋ, i ye a loŋ ne. Councils mennu ye a loŋ ko they will be able to bring in some minor developments ali la community to. These are the kind of councillors Gambia ye wolu le need. A maŋ ke councillor ti mennu ye a loŋ ko i be tara la municipalities olu to le, for the sake of ka m buloo wulindi aniŋ ka salary taa. Niŋ council meeting ɲiŋ naata, when they are debating on critical decisions, ka i buloo wulindi in favor of the central government, walla ko ka i la salary taa. Gambia maŋ tara wo council siifaalu ɲini kaŋ. Our central governments are not working. The Gambia apparently is going to be depending on the councils puru ka a je ko ka development o domandiŋ. Central government became an Alibaba society. Ka kodoo suuɲaa ka a tiɲaa. Fondinkee baataroo doolu be jee, wolu be hayiti hayiti le noo kaŋ doroŋ, i maŋ tara dookuu la, i ye i ɲuŋ telefunoo la, i ko i be Adama Barrow le faasaa kaŋ. Wolu la wo Adama Barrow faasaa, wo telefunoo, luŋ wo luŋ i be hayiti hayiti la, i be bankoo la gas weloo taa la, baawo i ye motoolu le dii la. Wolu be muŋ nafaa le ke kaŋ Gambia bankoo ye? Wolu be muŋ nafaa le ke kaŋ Gambia bankoo ye? Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ i ye Sirifo Sonko samba Brikama Area Council, Sirifo Sonko ye tooɲaa taa, a ye a fayi, a ye baatarayaa faasaa. Wo le ye a saabu ali ye a moyi a buka la wo half hog be ke la. Sidi Ceesay is gonna bring in the same thing. West Coast, you have somebody like Yanks Darboe. N ka a fo moolu ye ne. Yanks Darboe is someone meŋ ye a loŋ, moo wo moo ye a loŋ. Sako mennu ye a loŋ juuna nak. Janks mu a fansuŋ hadamadiŋo le ti. Niŋ i ko i be a la quality measure la, suma tumandoo, i be roŋ na baake le. Bari mennu ye a loŋ baake, ali ka ali foloo baake. Bari wo fondinkee la hadamadiŋyaa, a la kendeyaa, a la hamoo, aniŋ a la natoo Gambia ye, it's unquestionable, it's undoubtable. Janks la kanoo Gambia is undoubtful. A ye Gambia kanu le baake. Yanks Darboe ye connectionolu meŋ soto, Yanks Darboe ye fahamoo meŋ soto, Yanks Darboe ye londoo meŋ soto. I be Yanks niŋ jumaa le laa la ɲiŋ candidateolu kono? I be Yanks niŋ jumaa le laa la i kono? But hani wo, mansakundaa lafita le ali ye a fayi moo fuuriŋolu ye meŋ ye a loŋ ko itolu ye wolu le taa, i ye a samba ali ye naa. Jah Kunda, Jah Oil, QTV tiyo, wolu bi naa mara la West Coast bee la, niŋ ali ye kartoo fayi wo Sidi Ceesay. Ŋa a fo jaŋ ne last time and I will repeat it. Adama Barrow, wo le ye a saabu ali ye a moyi, niŋ a niŋ Malik Jones be diyaamu kaŋ, moolu maŋ i hakiloo tu a la wo part ɲiŋ to. A ko i la mansakundaa niŋ businessmanoo doolu le ye i buloo duŋ ɲoo kono, mennu ka tuloo kamanaŋ. A be QTV ti, QTV, meŋ taa mu that Jah, a be wo le la. Wo le ka dulinoo samba naŋ Gambia. Wo the same Jah, wo le taa mu Sidi Ceesay ti. Wo the same Jah, wo le taa be ke la West Coast ti. Ali ka naa moolu soto daameŋ to, mennu ka duŋ ali la marséolu kono. Ko mennu ɲaŋ na ka duŋ ali la marséolu kono. Na Faraba, i ye a je le ko dindiŋolu ye na fondinkeelu buŋ Faraba le, ye i faa kidoo la jee, kumaŋ noo jee. Wo keɲe feŋkoo meŋ be jee, keɲe lewo meŋ be jee, Jah le be a bee taa la. Anduŋ Jah be muru la Faraba le, a be wo keɲoo taa la, a be a bee bii la, a be a waafiŋ na a diyaata a ye ɲaameŋ, because a ye mansakundaa le daa fandi. Saɲankoolu, ali la Saɲaŋ na wo mining resources mennu be jee, Jah bi naa la le, a be i taa la, a be a siŋ na, ali la village development committee, ali te tara soto la jee, because muŋ ne keta, Jah le taa be ke la jee ti, a ye mansakundaa le daa fandi, nothing is gonna happen. Nothing is gonna happen. Tanje, the same thing. Kuwaarewolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia kono, West Coast kono, the same thing. Jah le taa be ke la i ti. Atolu essence tiyolu minnu ye a loŋ ko ali la essencerolu be critical positions within Brikama and West Coast. Niŋ Jah lafita with the influence of a la puppet chairman, Sidi Ceesay, niŋ a gaɲeta, i si ali la wo essencerolu taa noo le, i ye i manipulate, Jah le be a la essencerolu loo jee, jee ke Jah Oil ti. Ali ŋa miira. I ye mansa wo mansa je a niŋ businessmanolu ka fenka, fo a ka anxiety soto, a ka loo tele to, a ka wo fo. Ali ŋa a loŋ ko wo mansa maŋ ke mansa ti meŋ ye a loŋ ko a si a bondi atolu residentsolu kaŋ. Yankuba Darboe niŋ ɲiŋ, niŋ Birikamankoolu ye wolu faŋolu taa, ali ye peesa. Ali ye peesaroo faŋo, a siifaa doo be jee, ali ye wo laa i teema. M be a loŋ na ko Birikamankoolu filita le saayiŋ. Baawo Yankuba Darboe, moo meŋ ye Yankuba Darboe loŋ, i ye i miira a la kalaseyaa la, i ye i miira a la beteyaa la, a la bankoo kanoo la, a la fahamoo niŋ a la londoo la, aniŋ a la parewo la puru ka dookuwo ke a la moolu ye. Ali maŋ ɲaŋ na ka wo niŋ moo laa. Ali maŋ ɲaŋ na ka wo niŋ moo laa. Birikama siilaa bee, Birikama lansaaroo bee, ali a loŋ ali lafita muŋ ne la. Ali a loŋ ali lafita muŋ kansul le la. Ali a loŋ saatewo kono, Birikama la marsewo to, Birikama la dulaa kummaalu to, ali a loŋ baŋ ali lafita le i ye dadaa. Niŋ Barrow ye hamoo soto ka ali la Birikama dadaa, chairmanoo meŋ ye a loŋ ko a ye a la patiyo bula, a taata Adama Barrow kaŋ. A be dookuwo la Adama Barrow la mansakundaa koto sanji 3. A keta Adama Barrow la chairmanoo ti. Wo sanji saboo kono, KMC, wolu ye muŋ dookuu jelle ke? Ŋa a miira KMC ye i la wo moto baalu bee samba naŋ wo taimoolu la. Mbaliiti motoolu. KMC ye wo marsewolu bee loo wo taimoolu la. I ye marsewolu mennu rehabilitate, i ye i bee loo wo taimoolu la. Bakoteh dumping site fele, i ye a bee dadaa wo taimoolu la. Westfield jiibee, i ye a bee dadaa wo taimoolu la. Tallinding konoto, ka taa KMC, KMC ye a dadaa wo taimoolu la. Wo sanji saboo ɲiŋ kono le mu. Go to Banjul City Council. Wo sanji saboo meŋ ye a loŋ ko Sirifo, a ye a la allegiance ɲiŋ taa, a ye a dii Adama Barrow la. Rohey Malick Lowe ye Banjul dadaa wo taimoolu la. A ye Banjul dadaa wo taimoolu la. Bari i maŋ Adama Barrow moyi. Baawo maloo ti jee, a la ɲaasilaŋ ti jee, i maŋ a moyi la a ye meŋ fo. A ko Rohey Malick Lowe muka Banjul fita. Muna moo si wo moyi hani ɲaamaa to i ye laa wo kumoo la baŋ? Bari i ka a loŋ ne, this is a word of a desperate man. This is a word of an illiterate president. ko Talib Ahmed Bensouda. A te kuma fo la i ma, tiɲaaroo a te a fo la i ma, a te baatarayaa fo la i ma, a te fahambaliyaa fo la i ma, a te dookuubaliyaa fo la i ma. A si meŋ fo i ma rek, wo le mu, moo meŋ ye a loŋ ko feŋ te a kuŋo kono, niŋ i ye a sika, i ye a puusi, i ye a puusi, fo i ye a londi maraajoo bala, a ka meŋ fo doroŋ, baroo wo le ka bo a la daa kono naŋ. I ka a loŋ jee le to ko moo ko feŋ te a kuŋo kono, feŋ te a hamoo kono, feŋ te a sondomoo kono. A maŋ feŋ soto a be meŋ fo la taaliboolu ma. Gambia diŋolu ye a loŋ ne ko a be meŋ fo kaŋ, foɲo kenseŋo loŋ, foɲo kenseŋ, foɲo kenseŋ. Propaganda kenseŋ a be wo le fo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko hani dindiŋo ɲaamaato, niŋ i ye wo kumakaŋ siifaa londi a sondomoo kono, meŋ be siiriŋ KMC, a be a loŋ na le ko ɲiŋ ka meŋ fo kuma kenseŋo loŋ. Dindiŋo meŋ be siiriŋ Banjul, Adama Barrow ye kumoolu meŋ fo ko, the only thing a si Rohey Malick Lowe criticize noo meŋ na, wo loŋ ɲiŋ ti ko Rohey Malick Lowe buka Banjul fita, niŋ ate ka taa taamantaamo la. Can you imagine that senseless statement from a president? Can you imagine that senselessness? Ko Talib Ahmed Bensouda, a ka levy laa KMC diŋolu kaŋ puru ka i la ɲaamoo ɲiŋ collect. Let me tell you, tubaabuduu banku wo banku i taata jee, moo bee ka i la garbage boxolu le soto i la koodaalu dandaŋo la. Wolu a maŋ ke ko i buka joo, wolu ka joo le. Talib, KMC diŋolu, i ɲaŋ na ka kontaani ne faŋo, i ka i la ɲaamoolu taa, i ka i koo. Ŋa a loŋ ne kabiriŋ mansakundaa doolu be jee. Ali ye a je le, auditor la reportsolu ye mennu funtindi, aniŋ the internal investigations. There are millions of dollars mennu ye a loŋ ko i ye wolu le tu jee as, you know, debts, council kunna. I taata i ye brothel soolu loo dulaa to taariŋ, walla i ka brothel soolu taa, i ka wolu rent. I ka muŋ ne ke jee? I ka muŋ ne ke jee? Feeyaa koolaa, i ka muŋ ne ke jee? Wo tumoo KMC ye ɲiŋ bee loŋ ne? No. So thanks to Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda. Niŋ Talib Ahmed Bensouda ka wolu joorandi wo la, then thank God. A ka wo the same kodoo ɲiŋ, a ka wo le taa a murundi i kaŋ. Wo le ye a saabu a ye development kende jamaa ke. But now, i be Barrow la miirantayaa loŋ na daameŋ to. Ali be a la miirantayaa loŋ na ɲaameŋ. Niŋ Talib Ahmed Bensouda ka wolu joorandi wo ɲaamoolu la, i ka mennu taa moolu la suwolu kono. Wo mu council le ti, wo maŋ ke central government. But imagine the central government meŋ ka bridge-o loo. Ate faŋo la most stronghold, tundoo meŋ ye a loŋ ko wolu le ka kartoo faa tundoo bee ti. Bridge-o domandiŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ motoo faŋo la miniti 3 sii. I ka moolu joorandi wo bridge-o la. I ka moolu joorandi wo bridge-o la. Look at Banjul. That so-called Senegambia Bridge. Wo so-called Senegambia Bridge, fo moolu buka a joo? Muŋ ne ye a saabu moolu ka a joo? Muŋ ne ye a saabu i ka a joo? Ate le maŋ funti a ye a defend ko Baseŋkoolu, i ɲaŋ na ka wo bridge-o ɲiŋ ka a joo le, fo Barrow maŋ funti a ye wo defend? Ali maŋ wo moyi, kabiriŋ Baseŋkoolu ye brouhaha commencer. Ali maŋ Barrow moyi a funtita a ye wo defend ko Baseŋkoolu ɲaŋ na ka wo bridge-o ɲiŋ ka a joo le? Ali maŋ wo kalamuta? Bari a buka i miira, a te i miira la. Kunuŋ a ye meŋ fo a ka ɲina a la bii. Baawo niŋ kuma kenseŋo a ka fo baake, i ka kumoolu fo mennu ye a loŋ ko i maŋ nafaa soto, wo le ka ke, i ka ɲina le. But Gambia diŋolu, atolu faŋolu ye i miira. Atolu faŋolu ye i miira. Moo wo moo, niŋ bii somandaa le mu atolu ye jaboo le lese, ali ye jaboo taa, ali ye bee ke mbuusoolu kono, council ye naa naŋ, council la dookuulaalu ye naa, ye wolu taa, ye wolu fayi, ye naamoo taa ali buloo kono, because i ye wolu le fayi. Wo niŋ siloo loota, mansakundaa faŋo, ali faŋolu la naamoo la siloo. Central government, i ka ali joorandi siloo la, ali ɲaŋ na ka meŋ cross ali faŋolu la bankoo kaŋ. Baseŋkoolu, ali ɲaŋ na ka kamfaa ɲiŋ kuwo la de, woto de. Woto ali be a loŋ na le ko Barrow ye ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo, woto a tawuta ali la le. A ka ali joorandi wo siloo meŋ na, wo bridge-o meŋ na. Base diŋ kende wo diŋ kende maŋ kamfaa wo ɲiŋ kuwo la. Woto ite i be Barrow faasaa kaŋ faasaa kenseŋ ne la. Bari i ka a la tawunteeyaa meŋ ye a saabu a ka ali joorandi wo bridge-o ɲiŋ na. Woto i te a fo la ko i maŋ wo loŋ. Baawo niŋ wo naata ke la ka a je ko ate la NPP mayor, wo naata moolu joorandi la ɲaamakoo la. Muŋ ne ye a saabu NPP mansakundaa ka moolu joorandi siloo la, niŋ i be siloo cross la Gambia kono, Gambia kono? I be bo la saadii doo to, i be taa saadii doo to, ko mansakundaa ye bridge-o loo jee, wo bridge-o ɲiŋ i ye a joo. Ali ŋa miira de, kunna tantaŋo loŋ. Niŋ NPP la mayor, wolu te moolu joorandi la ɲaamakoo la. Brikama Area Council be ɲaadii? A ye muŋ ne noo jee, niŋ a ye a tara nuŋ ko i ye hamoo soto? Niŋ a ye a tara nuŋ ko i ye hamoo soto, 3 years o kono i ye Brikama Area Council fariŋ. Wo garbage-olu nandi a ka mennu criticize, te minnu a ye bee londi Brikama kono, walla to West Coast kono, let me just say Brikama. A ye bee londi Brikama kono. Bari a te ke la, because hamoo te jee, feŋ te jee. Niŋ ali ye ali la kartoo taa, ali ye a dii Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ sunkaɲoolu la, ko ate faŋo mu sunkaɲoo ti ɲaameŋ. Ali la naamoolu domandiŋo meŋ ka funti ali kaŋ naŋ, ɲiŋ development meŋ keta KMC niŋ West Coast, astafurlah, KMC niŋ Banjul niŋ LRR and the others. Wolu be daŋ na le. Wolu be daŋ na le fereŋ. Pick-upoolu le mu, Meet the People Store. Yaya Jammeh la time be ɲaameŋ doroŋ, Meet the People Store. Aniŋ ka kodoo taa ka a samba brothel soolu to naŋ deŋ. Baawo ali NPP nkoolu je le. Moo wo moo, fondinkee wo fondinkee ka jee waliŋ, a bee be pareeriŋ ka a la kurutoo joloŋ. A bee be pareeriŋ ka a la kurutoo joloŋ. Kabiriŋ i la minister jamaa. Baawo ali ye minister je le, minister bee niŋ i ye a loŋ ko i la kurutoolu jolonta. Ali ye wo je le. Fondinkee jamaa be puusi ke i kaŋ, fondinkee jamaa be kono, i bee be pareeriŋ wo le la ka i la kurutoolu joloŋ. So the residents of KMC, Banjul, LRR, West Coast, you have to be very, very careful. You have to be very, very, very careful if you don't want to end up paying taxes as your obligation as a citizen without realizing anything from those tax payments. You have to vote for the right candidate. There is no better candidate in the KMC than Talib Ahmed Bensouda. You can compare Talib Ahmed Bensouda with a thief, suŋo, Bakary Badjie. I ye a je le ko recently GFF, a daa bulata scandal doo fanaŋ kono, na national team o, kabiriŋ i taata fenkoo la African Cup qualifiers la. I ye promise ko i be kodoo dii la i la. Ate Bakary Badjie faŋo funtita media to ye wo fo. Wo kodoo, wo nene maŋ dii wo dindiŋolu la hani saayiŋ. This is the kind of thief i lafita ka Talib Ahmed Bensouda niŋ meŋ compare. They want to cleanse him, but i te a kuu la noo. Bakary Badjie, Bakary Badjie. How do you compare Bakary Badjie with Talib? Ali ŋa n faŋo le ɲininkaa, hani dindiŋo, ali ŋa n faŋo le ɲininkaa. Bari muŋ ne ye a saabu central government miŋ a kaŋ, i ko i ka wolu la kuwo ɲiiɲandi Bakary Badjie. Suŋo, meŋ ye a loŋ ko, suŋo, confirm thief, m bee ŋa wo loŋ ne. Rohey Malick Lowe with that failed stadium manager, Ibu Faye. Ibu Faye, meŋ ye a loŋ ko stadium wo ka manage dammaa, a maŋ wo ke noo for 10 years. I be wo niŋ Rohey Malick Lowe compare la ɲaadii le? Ibu Faye has nothing to offer to the Banjulians. That is the hard fact. He just want to be in power. Wo le ye a saabu, you notice that since 2017, he has been yearning for that position. But aniŋ ŋa n faŋo ɲininkaa, muŋ ne mu daliiloo ti a la ɲiŋ lafoo ɲiŋ palaasoo ɲiŋ na kooma? He want to make it. A lafita kodoolu taa la ka a bee kafu ɲoo kaŋ. Baawo niŋ a keta keeyamaanoo ti wo maafaŋo la, walla a keta mayor ti Banjul, dankaa ye tara feɲoo finjaŋ kaŋ Adama Barrow koto duuma doroŋ, kodi wo suuɲaa wo, kodi wo kodi, a si a tiɲaa noo le. Tana te a la. A bee be wo la ɲaama kew. I bee be wo la ɲaama kew. I la kansuloolu kaŋ, NPP kansuloo hani kiliŋ niŋ wo haɲeeta Gambia, m be a loŋ na le ko Gambia maŋ paree ka faliŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko hani kaŋo faŋo a kendemaa i buka a fo noo. I bee jikoo be sunkandiŋ ko fali buwo. NPP la ɲiŋ kansuloolu, ali i jiibee kiliŋ kiliŋ. Woto, ali ŋa bankoo taa ŋa a seneyandi. Ali ŋa bankoo taa ŋa a kuu. Sunkaroo meŋ ka naa naŋ teŋ, a horomotoo kamma la, ali ŋa a ke Ala ye aniŋ kiilaa, ŋa n na bankoo taa ŋa a bondi Adama Barrow buloo kono. The earlier we do that, the better for you, us. Meŋ be ke kaŋ Senegal saayiŋ saayiŋ teŋ, wo siifaa le be n fanaŋ batuŋ kaŋ Gambia, bituŋ fo n haaɲinta le fo n maŋ haaɲi, fondinkeelu, wo siifaa le be n batuŋ kaŋ Gambia. Macky Sall niŋ a ye a ke a succeedta, Adama Barrow hani niŋ a ye a tara nuŋ ko a ye muŋ ne tiɲaa Gambia, ali te haaɲi la ali diyaamu a ye. Konkoo se moo faa Gambia, moo te haaɲi la a ye diyaamu a ye. Niŋ i diyaamuta, a ye a la paaraalu kii naŋ. Bituŋ fo ntolu Gambia diŋolu, m be haaɲi la le baŋ Senegal diŋolu ye meŋ ke ka a yitandi paaraalu la ko ntolu le taa mu Gambia ti. Fo m be haaɲi la le, fo n te haaɲi la, m maŋ a loŋ. Bari wo le be n batuŋ kaŋ Gambia. Meŋ be ɲaato a maŋ feŋ loŋ. A kuŋo kono jaŋ, feŋ te wo to. A ka meŋ noo kaŋ wo le mu Macky Sall ka taama meŋ na, meŋ mu a faa ti. Macky ka siloo meŋ taa, a ka wo siloo ɲiŋ ne noo kaŋ. The earlier we understand that, the better for us. It is better ŋa semboo bee bondi a buloo kono. Ŋa semboo bee bondi a buloo kono, and we ready for 2026 presidential election, when we are going to send him to the hell. Ŋa a samba kiitiyo la, ŋa a soroŋ, a ye naafuloo meŋ bee tiɲaa, ŋa a bee taa a buloo kono. Hani a la kodaa meŋ be Manka Mankunda, ka a taa ka mansa la feŋolu londi jee, ka a waafi. Baawo a bee mu kodoo le ti, meŋ ye a loŋ ko a ye a bee soto corruptionolu buloo kono. Bari sondomoo la kaaɲaŋo, ate ye a miira, i ye wo kodoo dii a la le, wo maŋ ke mansakundaa la kodi ti. M be kacaa, m be a daŋ na jaŋ ne to, Ala baraka baake, Ala maa tiloo too diyaa. Assalamu alaikum.